Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál husu ba movimentu foin-sa'e ATSABE labele ameasa lakohi fó votus iha eleisaun, tanba governu la hadi'a estrada iha Ermera. Kestaun ne'e fó sai husi deputada Maria Barreto BSTL Tersa ne'e iha Parlamentu Nasionál. Bainhira alin estudante sira dehan katak sei mobiliza para povu Ermera labele partisipa iha eleisaun, ha'u hanoin situasaun ida-ne'e alin estudante sira atu hanoin didi'ak. Katak ho situasaun ida ne'ebé maka akontese iha Ermera ho kondisaun estrada ida ne'ebé aat, ho nune'e tenke motiva povu sira para atu partisipa iha eleisaun, hili partidu ida ne'ebé mak sira hatene katak iha duni kapasidade atu hadi'a estrada. Se ita la partisipa iha eleisaun, maka dezenvolvimentu mós seidauk bele, labele realiza iha Ermera. Tanba ne'e ha'u hanoin katak partisipasaun povu ninian iha eleisaun parlamentár ne'e, ne'e solusaun úniku atu deside hodi hakotu si problemas ne'ebé maka agora daudaun mosu, hodi hili partidu ida ne'ebé mak iha kapasidade, iha matenek, iha nia misaun ho vizaun ne'ebé maka kle'an ba dezenvolvimentu rai ida-ne'e, no mós ba povu doben Timor-Leste, lori povu sai husi moris kiak no terus para atu bele moris dignu iha futuru. Nia afirma, iha eleisaun mai povu Ermera tenke hili partidu ne'ebé iha kapasidade atu hadi'a dezenvolvimentu ka estrada iha rai-laran. Karik povu Ermera la partisipa iha eleisaun, mak planu atu hadi'a estrada Ermera sei la realiza. Iha fatin hanesan, deputada Lida Norberta dehan, estrada Ermera ne'e deputada sira foti beibeik iha uma fukun, maibé to'o agora seidauk realiza. No estrada sira-ne'e aat la'ós mai husi governasaun ne'ebé agora Fretilin viabiliza. Ida ne'ebé mak iha ne'e, ohin ita ohin ko'alia kondisaun estrada ne'ebé mak akontese daudaun ne'e, ita-boot sira haree. La'ós dehan katak governasaun ida Fretilin bá viabiliza ne'e, ida-ne'e mak la halo estrada ne'e. Situasaun ne'e mai husi tempu naruk tiha ona. Loos ka lae? I ida-ne'e Estadu ne'e sempre iha ninia servisu, mezmu ke iha buat barak. Ami lamenta duni tanba Estadu la halo, governu la halo. Maibé, ida hanesan ne'e, ita estudante ne'e, ita tenke buka oinsá maka iha kriatividade atu fó uma solusaun. Madalena Horta, STL News.